Fy ardal a fi, does dim un lle fel fy ngardrefi. Fy ardal a fi, caru pob un darn o'n ardal i. Ni mewn Frosty's greengrocers Pontardawe a ni'n gweithio gyda teulu ni, fy mam, dad a fy brawd fi. Sa blwyddyn chi wedi bod fan hyn, Dad? I hwn ar rhywbeth newydd i'r teulu, neu? Na, 6 blynyddoedd ni wedi wneud e. O, waw. A ni wedi dechrau ar ôl fi wedi colli y health fi a troi bwyd a lifestyle a mynd yn organic. A mynd yn organic a vegan, fi wedi reverse fibromyalgia. O, waw, arbennig. Ie. Felly mae'r siop mewn ffordd wedi achub dy iechyd i mewn ffordd, yn dweud? Ti wedi gallu gweld beth sy'n ar gael o ran gallu bwyta, pethau, gallu yfed ac yn y blaen. Ie. O, ffantastig. A falle eisiau cynnig yr gwahaniaeth hyn wedyn i'r gymuned ac yn y blaen, a cynnig y cynnyrch arbennig yma, achos chi'n gallu gweld o'r fideos fain o wahaniaeth a bethau gwahanol sydd yn y siop yma, felly chi'n gweld hynny'n bwysig. Ie, a mae pobl, mae lot o intolerances gyda pobl a ni'n helpu pobl yn Mynd trwyddo nhw. Ie, mynd trwy'r y journey. Mae'n braf i pobl yn y gymuned i wybod am y siop yma hefyd. Fi'n teimlo bod nhw'n gwybod bod rhywun i gael i sgwrsio, achos yn amlwg ti wedi bod trwyddo dy hunan. Felly mae'n braf i pobl i gallu siarad, achos mae siarad yn bwysig yn dywe. Fel chi'n gweud, ych chi'n hapus i helpu pobl wedyn? Ie, a mae Mike a Mam hefyd wedi cael heart condition. Pryd oedden ni ifanc roedd heart condition dy fi. O, waw. Ac byddi efo 7 blynedd yn ôl, roedd y meddyg yn gweud, ti'n ddim yn edrych yn dda. A then 4 blwyddyn yn ôl, ar ôl gwahanol popeth a gwahanol diet a popeth, a roedd y meddyg yn gweud, ti'n perffaith, ti'n edrych yn dda iawn. O, ffantastig! Next decade, they were expecting me to have surgery, ac dim nawr. Boes bach! Felly yr un peth i ti, mae'r siop yma fel wedi dangos i ti pethau gwahanol ti'n gallu trial, i gallu helpu i di, chysi? Ie. Waw, ffantastig! Mae hwn fel gwirthw y ffordd yn digwydd fel ym Pontardawe fan hyn. Arbennig! Fy ardal a fi, does dim un lle fel fy ngardrefi. Fy ardal a fi, caru pob un darn o'n ardal i. Felly yn amlwg fi'n cofio, a felly bod rhai o chi'n cofio, wnaethon ni siarad gyda nhw fan hyn, nôl ar ddechrau cyfnod clo, pan oedd popeth yn anodd iawn, oedd lot o click and collect yn digwydd, a chwarae teg, o'ch chi hefyd yn neud boxes. A felly allwch chi sôn am hwn, ydy hwn dal yn parhau y boxes yma? Beth sy'n digwydd nawr? Ie, so ni'n neud deliveries dydd Llun a dydd Mawrth. A mae pobl gallu pigo lan boxes hefyd. Ond ni yn agor, so mae pobl gallu dod i mewn i siop hefyd, i cael chat a siop a advice. Mae'n lyflu nawr i cael tyma bach o normality. A gweld pobl. Pobl gallu dod mewn eto nawr i cael coffi dyn ni, coffee takeaway. A mae'n just, fel mae'n cael yn dweud, mae'n neis i bod normalish. Yn amlwg, chi'ch da yn gallu siarad Cymraeg fan hyn, ond yn esbonio chi'ch stori chi o sut chi wedi cyrraedd fan hyn? Ar ôl gadael ysgol gynradd, dwy ni wedi colli Cymraeg. Oh my God. Achos ni wedi fynd i Pontardawe. Ar ôl agor y siop, roedd pobl yn dod mewn eto yn siarad Gymraeg dyn ni, o gofyn ni os ti'n siarad Cymraeg, a then wedi codi fel lan eto, efa? Ie, ni wedi dechrau lan
fi'n mwynhau siarad Cymraeg. Fi'n mwy o Wenglish, ond... Ie, mae hynny'n iawn yn dywech. Ie. Ond mae'n braf gallu cymdeithasu yn y Gymraeg. Wedi os mae'r cwsmeriad fel yn gofyn amdano fe. Fel, mae'n teimlo'n ffantastig wedyn bod chi'n gallu siarad nôl gyda nhw, yn dywech? Ie, mae gwyneb nhw yn... Arbennig. Ie, brighten up, it's lovely. Pam gwen, ie. Ond mae'n braf yn dywech, ond mae rhai pobl yn hapusach i siarad yn Gymraeg sy'n ffantastig, a bod chi'n gallu cynnig hyn nawr, yn wedig ar ôl colli'r iaith yn gyfan gwbl, a nawr mynd ôl i siarad e. A mae sawl pobl yn dod mewn i siarad, yfe? Oh my god, ie. Just i siarad. Ie, cael clonc fach, chymod, mae'n nyfryd yn dywech, chymod. Na beth i ni gyd mwynhau wneud yn dywech, yn wedi pobl Cymraeg, ni'n joio clonc fach a chat a... Especially ar ôl blwyddyn yn... Ie, na'r peth, ie. Ie, mae'n bwysig na. O, ffantastig, a yn amlwg chi'n mynd bodhau i siarad gyda'r iaith a dablygu bob dydd yn dywech. Ie. O, arbennig, ffantastig. Felly, os mae rhywun eisiau ymweld ar siop, pryd chi ar agor, pryd mae pobl yn gallu dod? So, ni'n agor dydd Mawrth i dydd Gwener, 10 till 4. A mae Facebook page dyn ni a Instagram page dyn ni hefyd. Os ti moyn order box i pigo lan neu delivery, ti'n gallu... Neges mewn. Ie, neges mewn. Ffantastig! Felly pawb yn weld a Frosties, a mae'n siŵr gewch chi croeso cynnes Cymraeg. Diolch yn fawr i chi. Diolch. Fy ardal a fi, does dim un lle fel fy ngardrefi. Fy ardal a fi, caru pob un darn o'n ardal i.